Milla, ¿viste cómo está el suelo? Negro, negro, negro está. De un lado solo. Y acá está el sol. Gracias. Hola, buenas tardes. ¿Cómo anda? ¿Verano? Sí. Hace verano desde ayer. Estuvimos teniendo unos días bastante complicados. Cambió un montón desde la última vez que vinimos. Sí. ¿Estaba fechado la caballo venía? No recuerdo muy bien. Pero ves la pantalla de tubo, ¿no? Sí. La pantalla sí estaba. Chao. ¿Será que sacó uno? ¿Qué pasa? ¿Vinieron a comer? Ahora les doy. Oh, pero yo...